Ырӑ кун пултӑр эфирта интервью пирӗн студи хӑни Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов. Сергей Геннадьевич, сывлӑх сунатӑп. Сывлӑх сунатӑп. Республикӑри ҫӗрӗҫченсен халӗ хӗрӳ тапхӑр вырма пырать. Пӗлтӗр вӗсем нихҫанхинчен пысӑк тухӑҫ пухса кӗртнӗччӗ, 925 пин тонна яхӑн, йӑнӑшмастӑп пулсан. Кӑҫал ҫак кӑтартӑва ҫӗнетес шанӑҫ пур-и? Ӗҫсем мӗнлерех пыраҫҫӗ? Кӑҫал чӑнах та ял хуҫалӑх предприятийӗсем вырма ӗҫӗсене пӗлтӗрхипе танлаштарсан вунӑ кун иртерех тухрӗҫ. Ну, иртерех акнӑ темелле, ҫавӑнпа иртерех те тухнӑ. И ҫав вӑхӑтрах кӗрхи культурӑсене пиҫсе ҫитме ҫанталӑкӗ ӑшши нумайрах пулнипе, типӗрех пулнипе те хӑвӑртрах пиҫсе ҫитрӗҫ. Вара улттӑмӗш июльте вырма ӗҫӗсем пуҫланчӗҫ кӑҫал. Пӗлтӗр вӑтам тухӑҫ пӗр гектартан пулнӑ пирӗн 33 тулли ҫиччӗ вуннӑмӗш центнер. Кӑҫалхи ҫул хальлӗхе ӗнтӗ 25 тулли те ҫиччӗ вуннӑмӗш центнер кӑна пырать. Паллах, ку пурлантарать, но ҫав вӑхӑтрах ӑнланмалла пирӗн. Кашни ҫул рекордлӑ кӑтартусем пулма пултараймасть. Пӗлтӗр ҫурхи тулӑ пирки калас пулсан пӗр пӗрчӗрен виҫӗ-тӑватӑ хунав туна пулнӑ пулсан, кӑҫал пӗр пӗрчӗрен пӗр тунӑ. Пучахӗ йӗркеленнӗ вӑхӑтра шыв ҫитменни палӑрчӗ пирӗн ҫак тухӑҫ ҫинче. Но ҫав вӑхӑтрах каласа хӑвармалла пуль тесе шутлап. Кая юлса акнӑ лаптӑксем те пур, вӗсем питӗ асапланса ӳсмен паянхи кун. Тухӑҫӗ пысӑкрах пулма пултарать тесе шутласа тӑратпӑр. Но туллин илсен ӗнтӗ государственный программӑра пӑхса хӑварнӑ 720 пин тоннӑран кая мар. Тӗш тырӑ туса илмелле тесе кӑҫалхи ҫул хотя бы вӑл плана тултарайпӑр пуль тесе шутлатпӑр. Ҫӗрулми каласа хӑварас пулсан тоже ҫӑмӑрсем пулнипе пока тӗвӗленеймен ҫӗрулми. Юлашки ҫӑмӑрсем витерсе ҫунӑ хыҫҫӑн кӑна тӗвӗленме пуҫланӑ. Халь ҫитес вӑхӑтра тата ҫӑмӑр кӗтетпӗр ӗнтӗ, пӗр кирлӗ вӑл пире ҫӑмӑр. Ҫак ҫӗрулмисем тата ытти пахча ҫимӗҫсем аталанса пыччӑр тесе. Ҫавӑн пекех ӗнтӗ ир пиҫсе ҫитекен пахча ҫимӗҫсене пуҫтарма тухнӑ паян Куславкка районӗнче. Унта тухӑҫӗ 330 центнер пӗр гектартан вӑл пӗлтӗрхирен Ҫак вӑхӑта ӗнтӗ нумайрах та, начар мар. Туллин илсен вырма ӗҫӗсем пуҫланнӑ. Пирӗн тӗп тӗллевсенчен пӗри кӗске вӑхӑтра ҫухатусӑр пиҫсе ҫитнӗ май ӗнтӗ ҫак пӗтӗм хамӑр халь ӳстернине ӗнтӗ пуҫтарса кӗлете хурасси. Тӑкаксӑр вӑхӑтра пухса кӗртес тесен техники ӗҫлекенӗсем ҫителӗклӗ пирӗн. Паянхи кун ӗҫлекенсем ҫителӗклӗ тесе пирӗн ытти регионсенче, ют ҫӗршывсенчен нумай ҫынна ӗҫ вӑхӑчӗсенче чӗнеҫ пулсан пирӗн ун пекки ҫук, пурте хамӑрӑн халӑхпа Ӗҫлетпӗр эпир. Техника пирки каласа хӑварас пулсан, эпир ялан калаттӑмӑрччӗ, техники кивӗ, ватӑ тесе. Пирӗн чӑнах та ҫурри ытла техника, комбайнсем те, тракторсем те ӗнтӗ вунӑ ҫултан аслӑрахчӗ. Хӑш-пӗр тракторсем вӑтӑр ҫултан аслӑраххисем те пулнӑ ҫак МТЗ тракторсем те тата ытти те. Ҫак ҫӗнӗ программа ӗнтӗ пирӗн республика ертӳҫи Олег Алексеевич пуҫарӑвӗпе, ун хушӑвӗпе ӗҫлесе кайнӑ программа. Ҫак техника илсен 40 процентне тавӑрса паратпӑр эпир. Эпир регион тавӑрса панине кура тата заводисем те скидка параҫ. Хакӗнчен 5-10 процент вара ҫурри таран тавӑрма пултараҫ ял хуҫалӑх предприятийӗсем. Ҫавна пула пӗлтӗр нумай техника илтӗмӗр эпир илейрӗмӗр. Вунтӑххӑрмӗш, вунсаккӑрмӗш, вунҫиччӗмӗш виҫӗ ҫула хушсан та пӗрле пӗлтӗр техникине нумайрах илнӗччӗ. Кӑҫал пӗлтӗрхипе танлаштарсан тракторсем илни икӗ хут нумайрах, комбайнсем 40% ытла нумайрах, 50% тата ытти техникӑна илнӗ 25% ытларах. Нумай жидаҫ, укҫи ҫитет-и тесе саплаштарса пама кайран ҫак тӑкакӗсене ӗнтӗ. Халь нумай пулмасть республика ертӳҫи Олег Алексеевич хушӑвӗпе тепӗр 250 миллион, 400 ытла миллион уже пӑхса хӑварнӑччӗ, тепӗр 250 миллион хушса парать ҫак тӑкаксене саплаштарма. Хӑшӗ-пӗри кӑҫал илсе ӗлкӗреймесен те ҫак Патшалӑх пулӑшӑвне тепӗр ҫул пуҫламӑшӗнче илме пултарать. Ҫавӑнпа хӑрамалли ҫук кунта. Техникӑна ҫӗнетме тӑрӑшмалла. Малтан пирӗн 100 гектар ҫине 111 лаша вӑйӗ кӑна пулнӑ пулсан, Атӑлҫи тӑрӑхӗнче 125 ҫӗршывра 150 лаша вӑйӗ пулсан, паянхи кун эпир вот ҫак икӗ ҫул ӗҫленӗ хыҫҫӑн уже 125 лаша вӑйне ҫитрӗмӗр. Тепӗр икӗ ҫул ӗҫлесен, паллах ӗнтӗ, вара эпир ҫӗршыври показательсемпе танлашатпӑр. Вара Акӑнман ҫӗрсене пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртсе ярасси те урӑхла ӗҫлесе каять. Тухӑҫ ытларах пухса илес тесен лаптӑксене те ӳстерсе пымалла. Эсир каларӑр ӗнтӗ акӑнман ҫӗрсем пирки. Хӑш-пӗр районта илтме тӳр килет, хуҫалӑхсенчен ҫӗр ҫитмест теҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах пирӗн республикӑра хыт-хура пусса илнӗ лаптӑк та сахал мар, 27 пин гектара яхӑн. Ҫав ҫӗрсен хуҫисем пур-и? Хӑҫан пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртсе пӗтерӗпӗр ҫӗрсене? Чӑнах та тӑхӑрвуннӑмӗш ҫулсенчен нумай ҫӗр право наследованине пӗр ҫынсене панӑ хыҫҫӑн ачисен ҫине переформи туман ҫӗрӗсене тата ытти те ҫав ҫӗрсене вара невостребованный ҫӗрсем теттӗмӗрччӗ ӗнтӗ. Тата ытти пӗчӗк лаптӑксене ял тӑрӑхӗсем хӑйсем ҫине оформлять тунӑ судсем урлӑ. Ҫак 27 пинрен 70 проценчӗ ҫак ҫӗрсен лаптӑкӗ вӗсен хуҫисем ял тӑрӑх поселенийӗсем. Вӗсен тӗп тӗллевӗ кӗске вӑхӑтра ҫак ҫӗрсене Межева туса те пӗрӗнте оценить туса кайран сутма лартасси. Паян чӑнах та пире ӗҫлеме вот 27 пин гектар тетпӗр эпир. Акӑнман ҫӗр, ҫав вӑхӑтрах пире ӗҫлеме 50-60 70 пин гектар таран ҫӗр ҫитмест паянхи кун. Ӗҫлес текенсем Йӗркеллӗ ӗҫлесе пыракан вӑйлӑ хуҫалӑхсем, ытти регионсен килекенсем те пур вӑйлӑ предприятисем паян пурте пиртен ҫӗр тытаҫ. Ҫак ҫӗре тупса параймӑпӑр эпир. Ҫавӑнпа тӗп тӗллевсенчен пӗри ӗнтӗ ҫак 27 пин вӑл пӗтӗм республикӑпа пӗчӗк татӑксемпе ун пек ҫӗре пысӑк инвестор кӗртейместӗн. Пысӑк лаптӑксем икӗ-виҫӗ лаптӑк кӑна тӑрса юлнӑ паянхи кун. Пӑртак кӑшт пысӑкрах лаптӑксем. Ҫавӑнпа хамӑр фермерсем хушшинче, предприятисем хушшинче ҫак ҫӗре тӗрӗс салатса вӗсене пама тӑрӑшмалла паян. Вӗсен пуринне вӑйӗ пур, техникине ҫитӗнеҫ. Ытти господдержка та пур, тӗрлӗ программӑсем. Ҫавӑнпа хӑвӑртрах пайласа пымалла. Ку чи пысӑк проблемӑсенчен пӗри пур ҫӗре парайманни ял хуҫалӑх предприятисене. Пур паян районсем кӑшта кӑшт каярах юлса ӗҫлесе пыраҫ ку ӗҫпе. Пур районсем кӑшта ҫӗршӗн ҫапӑҫаҫ. Ятранах асӑнса хӑварар-ха вӗсене. Хӑшӗсем хастар ӗҫлеҫҫӗ, хӑшӗсем юлса пыраҫҫӗ пирӗн. Ну, хастар ӗҫлесекенсем пирки каласа хӑварас пулсан, Елчӗк районӗнче пӗр гектар акӑнман ҫӗрте ҫук. Килти хушма хуҫалӑхсенче пулма пултарать, ашшӗ-амӑшӗсенчен ҫук, ачисем тухса кайнӑ ҫавӑн пек участоксем пулма пултараҫ пока, но вӗсене тоже оформлять туса пыраҫ. Шӑмӑршӑ районӗ лайӑх ӗҫлесе пырать. Канаш районӗнче 5 ҫул каялла 12 пин гектар акӑнман ҫӗрччӗ, паян пӗрре те юлман тесе каласа хӑварсан та юрать. Ҫавӑн пекех Патӑрьел районӗнче лайӑх ӗҫлесе пыраҫ. Комсомольски районӗнче лайӑх ӗҫлесе пыраҫ. Трак ен тӑрӑхӗнче паянхи кун акӑнман ҫӗрсем ҫук та тесе, ну, нумай район лайӑх ӗҫлесе пырать. Но акӑнман площадьсем пирки каласа хӑварас пулсан, паянхи кун Хӗрлӗ Чутай районӗнче акӑнман ҫӗрсем пур. Элӗк районӗнче акӑнман ҫӗрсем пур. Ҫӗмӗрле районӗнче, Улатӑр районӗнче пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртсе пӗтермен инвестор илнӗ, тоже ҫӗрсем пур. Куславкка, Урмар пӗчӗк татӑксем ӗнтӗ пӗтӗм районтах пур паянхи кун. Ну, ӗҫ малалла пырать. Кӑҫалхи ҫул 27 пине 7 пине пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртме пӑхса хӑварнӑ. Шел пулин те, паян Элӗкпе Куславкка районӗ кӑна планне тултарайнӑ-ха. Ҫӗмӗрлепе Улатӑр районӗ тоже ҫур ытларах тунӑ, ыттисем пока кӗтеҫ. Урӑхрах кирлӗрех ӗҫсем пур пуль, тесе шутлап ку район ертӳҫисен. Ҫитес вӑхӑтра вӗсем те ӑнланса илсе ҫӗр лаптӑкӗсене хатӗрлеме пуласса шанса тӑрап. Самантпа усӑ курса ял хуҫалӑхӗнчи иртнӗ ҫур ҫулхи кӑтартусене те тишкерсе тухар. Хуҫалӑхсем шанӑҫа тӳрре кӑларса пыраҫҫӗ-и, аш-какай, сӗт, ҫӑмарта туса илесси тивӗҫлӗ шайра теме пулать-и? Паянхи куна начар мар. Ӗҫлени тесе каласа хӑварас килет ял хуҫалӑх предприятийӗсем. Пӗлтӗрхипе танлаштарсан эпир ял хуҫалӑх продукцине 4% нумайрах туса илнӗ. Индекс физического объема те пирӗн 104% паянхи куна пирӗн. Ҫавӑн пекех тирпейлекен промышленность предприятийӗсем паянхи кун начар мар виҫҫӗ тул те тӑваттӑ вуннӑмӗш процент нумайрах продукци туса илни пӗлтӗрхипе танлаштарсан ку тоже начар мар кӑтарту. И ҫак пандемине пула ӗнтӗ вӗсем чакса кайнӑччӗ пирӗн предприятисем ӗҫлеменнине пула шкулсем, садиксем тата ытти те. Ҫак юлашки кӑтартусемпе ӗнтӗ хӑваласа ҫитрӗмӗр темелле, кӑшт пӗлтӗркерен нумайрах продукци туса илнӗ. Унсӑр пуҫне сӗт туса илессине ӗнтӗ ӳстерме май килчӗ паянхи кун. Ӗне пуҫне ӳстерме ҫавӑн пекех май килчӗ. Палӑртса хӑвармалла, какай туса илесси процент ҫурӑ сахалрах пӗлтӗрхипе танлаштарсан. Кунан тепӗр пысӑк птицефабрикӑсен технологический перерыв тепӗр, тепӗр уйӑхра вӗсем хӑваласа ҫитеҫ. И какай туса илесси пӗлтӗрхипе танлаштарсан пысӑкрах пулать. Ытти кӑтартусем начарах мар, но ҫулталӑк вӗҫӗччен ҫак динамикӑна ӗнтӗ ҫакӑн пек процентсене тытса тӑма ҫӑмӑл пулмасть. Мӗншӗн тесен тухӑҫӗ маларах каларӑмӑр продукт тӗш-тырӑсен сахалрах пулать, но ытти направленисене пула эпир плансене тултармалла. Ҫак кӑтартусем ӳссе пынинчен те патшалӑх тӳпине те палӑртмалла пуль, мӗншӗн тесен пулӑшу майӗсем анлӑланса пыраҫҫӗ. Ҫӗр ӗҫченӗсем патне ҫак укҫа-тенке ҫитерессипе вӑхӑтрах ҫитерсе пыратӑр-и? Пулӑшупа вӗсем мӗнле тухӑҫлӑ усӑ кураҫҫӗ-и? Икӗ госпрограммӑпа ӗҫлесе пыратпӑр. Пӗрремӗшӗнче вӑл пирӗн ял хуҫалӑх отрасльне тытса пырас программа. Иккӗмӗш программа ял тӑрӑхӗсене комплекслӑ аталанса тарса пырас программа. Отрасле аталантарма пӑхса хӑварнӑ 2 миллиард та 300 миллион тенкӗне яхӑн укҫа. Тата ытларах унсӑр пуҫне те 700 миллиона яхӑн пӑхса хӑварнӑ ял тӑрӑхӗсене аталантармалли укҫа хыснара. Ял тӑрӑхӗсене аталантарасси пирки каласа хӑварас пулсан, пирӗн министерство урлӑ кӑна кӑҫал ытти министерствӑсене шута илмесен кунта ӗнтӗ спорт, культура, вӗрентӳ объекчӗсем кӗмеҫ тата ыттисем те здравоохранение объекчӗсемсӗр пуҫне пирӗн программӑпа кӑна 865 проект паянхи кун хутаймалла. Кӑҫалхи ҫул пирӗн и халь ҫӗнӗ ҫак инициативный бюджетированипе ҫӗнӗ конкурс ирттернӗ хыҫҫӑн тата вӗсен шучӗ кӑшт ӳсет. Кунти тӗп тӗллев пирӗн пӗтӗм ҫак проекта хута ярасси кӑҫал халӑх ыйтнине пула, ҫак шӑрӑха пула, нумай ялта шыв пӗтнине пула обращенисем питӗ нумайччӗ. Тӗрлӗ ыйтусем республика ертӳҫи патне, пирӗн пата та. Вара Олег Алексеевич хушӑвӗпе ӗнтӗ шыв пӑрӑхӗ кӗртмелли проектсене кӑҫал ӗҫе кӗртес тесе шутласа хӑварнӑ. Ҫавӑнпа вӗсене пурне те тума кӑҫала укҫине уйӑрса пама тӑрӑшатпӑр эпир. Унсӑр пуҫне ҫулсем тӑвасси, ял тӑрӑхӗсене тирпей-илем кӗртесси, масарсене тирпейлесси, ача-пӑча площадкисем тӑвасси, ялти кӳлӗсене тасатасси тата ытти те проектсем сӗре нумай. Отрасле аталантарасси пирки каласа хӑварас пулсан, пурӗ пирӗн 51. тӗрлӗ направлени. Вӗсем пурте ӗҫлесе пыраҫҫӗ. Унсӑр пуҫне пӗчӗк фермер хуҫалӑхӗсене пулӑшмалли программӑсем тоже ӗҫлесе пыраҫ паянхи кун. Конкурссем иртеҫ. Ҫитес вӑхӑтра вӗсен ҫӗнтерӳҫисем паллӑ пулӗҫ, укҫине вӑхӑтра ҫитерме тӑрӑшӑпӑр. Элитлӑ вӑрлӑх илсен сакӑрвунӑ процентне тавӑрса памалли программа пур. Вӑл та ҫавӑн пек ӗҫлесе пырать. Кун пек программа нимле кӳршӗ регионта та ҫук. Ун чухлӗ ниҫта та памасть. Унсӑр пуҫне хӑмла пахчисем, тӗрлӗ садсем лартса малашне пӑхса тӑма 80 процент таран хыснаран тавӑрса паратпӑр. Унсӑр пуҫне удобрени илме, ҫунтармалли, сӗрмелли материалсем илме ҫӑмӑлрах пултӑр тесе патшалӑхран субсидисем параҫ паянхи кун. Ҫавӑн пекех ҫӗнӗ фермӑсем тусан паянхи кун животноводческий комплекссем тетпӗр. 25 процентне федераллӑ бюджетран, 15-шне регион хушса парать. Пӗчӗк фермӑсем тусан 30 процентне патшалӑх пулӑшӑвӗ паян республика хыснинчен 30 процентне саплаштаратпӑр. Ҫавӑн пекех типӗ тырӑ типӗтмелли тата тасатмалли КЗСМ те тимӗрҫӗ халӑхра строй тусан вӗсен 30% тӑкакӗсене саплаштарса паратпӑр. Комбикормовый заводсем тусан 30%-не. Тата ытти те тӗрлӗ поддержкӑсем сӗре нумай. Пулӑшу майӗсем чӑн та анлӑ, а усӑ кураҫҫӗ-и унпа? Калӑпӑр, акӑ икҫӗр пуҫ ӗне валли ферма тӑвакансем пур-и ун пеккисем пирӗн республикӑра кӑҫал? Кӑҫал проектсем сахал пулаҫ унта икҫӗр пуҫӗпе, но ӑна пирӗн каламалла. Пулӑшӑва илес пулсан те проектлама пуҫламалла. А пулӑшӑвӗ вӑл пӗлтӗр пуҫланӑ пулсан эпир ӑна кӑҫал пока ҫулталӑк хушши вӗсем проекчӗсене хатӗрлеҫ. Пока пулӑшӑвне пӑхса хӑвармасан никам та проектлама пуҫламасть паянхи кун. И кайран тепӗр ҫул строй тума пуҫламалла ӗнтӗ. Палӑртса хӑвармалла, кӑҫалхи ҫул ҫак халь инвестпроектсем пирки калаҫса карӑмӑр пулсан ӗнтӗ, пурӗ 5 миллиард тенкӗлӗх ҫӗн тӗрлӗ инвестиционный проектсем хута кӗртмелле пирӗн. 238 производствӑллӑ объект кӑна. Кӗсене тунӑ чухне, паллах, тимӗр хакланса кайни, йывӑҫ хакланса кайни, строительнӑй ытти материалсем хакланса кайни фермерсене шутлаттарать паянхи кун. Пурте ӗҫ тума пуҫличчен малтан ҫӗрра шутласа пӑхаҫҫӗ. Эпир панӑ патшалӑх пулӑшӑвне ҫак тӗрлӗ материалсене хаклатса тепӗринчен илсе кайӗҫ. Вот ҫавӑн пек ун пек пулмалла мар паллах. Ҫитес вӑхӑтра тӗрлӗ йышӑнусем пулаҫҫӗ тесе шутлатпӑр ӗнтӗ. Пирӗн ҫӗршыв шайӗнче тӗрлӗ проектсем тума шутланӑ фермерсем хӑйсен проекчӗсене пурнӑҫа кӗртессе шанса тӑрас килет. Ҫав вӑхӑтрах ӗнтӗ ырӑ хыпар та пур фермерсемшӗн, пӗчӗк хуҫалӑхсемшӗн. Ҫӗнӗ йышши грант халь ӗҫлесе кайрӗ ӗнтӗ республикӑра. Перспектива тесе ят панӑ ӑна. Мӗнлерех, хӑҫан тивӗҫме пулать ҫак укҫана, камсем илееҫҫӗ ӑна? Кунта тата палӑртса хӑвармалла. Пирӗн республика эпир нумай продукцине хамӑр ҫынсенчен нумайрах туса илетпӗр. Калӑпӑр, сӗт пирки калас пулсан 40% нумайрах туса илетпӗр эпир. Ҫав айккине сутма тӑрӑшмалла мар пирӗн чӗрӗ сӗте, паллах ӗнтӗ. Хамӑр республикӑра тирпейлеме тӑрӑшмалла. 50 пин тонна сӗт кашни ҫул эпир илсе пур урӑх региона. Ҫавӑн пекех какай, аш-какай 25 процентне ытти регионсене сутатпӑр эпир. Пахча ҫимӗҫе, ҫӗрулмине. Ҫавӑнпа кӑҫалтан ҫӗнӗ программа тетпӗр ӗнтӗ. Ҫакӑн пек оборудовани илсе лартсан хамӑр тирпейлемелли мясокомбинатсем, сӗт-ҫу завочӗсем тата ытти те ҫак оборудованин 30 процентне тоже патшалӑх хыснинчен тавӑрса параҫ кӑҫалтан. Унсӑр пуҫне ҫак ҫӗнӗ грантсем пирки каласа хӑварас пулсан, ҫавӑн пекех пирӗн республикӑра вот интереслӗ сыр тӑвакан фермерсем нумай. Нумайӑшӗ вӗсем каламалла ӗнтӗ, регистрироваться тумасӑр ӗҫленӗ. Вӗсем хӑшӗ-пӗри ытти регионсене кайса сутакансем те пулнӑ. Вот вӗсене те пулӑшас тесе кӑҫалтан 10 фермер ҫак 10 гранта илме пултараҫ. 10 миллион тенкӗ таран и 30 процентне вӗсен хӑйсен хушса тӳлемелле пулать. Ҫавӑн пекех эпир кашни гектарӑн эффективностьне ӳстермелле тетпӗр. Килти хушма хуҫалӑхсенче вот ҫӗрсем пайласа пан нумайӑшӗн ҫӗрӗ пур. Унта ҫӗрулми тӑвать, ҫӗрулмине сутаймасть каран. Или ытти культурӑсене те. Ҫав вӑхӑтрах паянхи кун пирӗн ҫӗршыва 75% ҫырла та илсе килеҫҫӗ ытти регионсенчен. Ҫав ҫырлана пирӗн патра та туса илме пулать. Ҫавӑнпа тепӗр 10 грант парасшӑн эпир ҫырла туса илекенсене. Вӑл 5 миллион таран пулать ӗнтӗ, 30 процентне хӑйсен хушса тӳлемелле пулать. Вара ҫак программӑсем иккӗш те йӗркеллӗ икӗ направленипе ӗҫлесе кайрӗ-тӗк, тепӗр ҫул нумайрах та укҫа ыйтма пулать ҫемье поддержать тӑвас тесе. Туллин илсен те ҫак ҫырла енӗпе Муркаш, Шупашкар районӗнче, хула ҫумӗнчи районсене аталантарса яма питӗ тӗрӗс пулать пуль тесе шутлатӑп. Калӑпӑр тӗслӗхӗсен кӑнтӑр районӗсенче, пилӗк районта, ытларах ӗнтӗ Патӑрьел районӗнче сухан, севок туса илеҫ паян. Пирӗн ҫӗршывра туса илекен лук севокӑн 70 процентне Патӑрьел районӗнче туса илеҫ. Вот целый кластер пулса кайнӑ. Вӗсем аталанса пыраҫ, пӗр-пӗринчен технологисене вӗренеҫ. Вот ҫырлапа та ҫавӑн пекех ӗҫлеттерсе ярас кӑмӑл пур. Кунта ӗнтӗ фермер шкулӗн тӳпине те палӑртса хӑвармалла пуль. Нумайӑшӗ ҫавӑнтан вӗренсе тухрӗҫ халь. Чӑнах та ку тӗлӗнмелле проект пулчӗ пирӗн. Кунта ӗнтӗ ытларах пуҫарӑвӗ пулнӑ ял хуҫалӑх банкӗн, Россельхозбанкӑн тепӗр, ҫавӑн пекех ял хуҫалӑх министерствин и регионсемпе пӗрле вӑл 15 регионта ҫавӑн пек шкулсем ӗҫлеттерсе ярса вӗрентсе кӑларнӑ. Пирӗн те пӗрремӗш поток вӗренсе пӗтерчӗҫ ӗнтӗ 27 ҫын. Сыр тӑвас енӗпе, ҫырла тӑвас енӗпе тата Тепличное овощеводство тепӗр пахча ҫимӗҫ туса илессипе виҫӗ ҫак виҫӗ направление вӗрентсе кӑлартӑмӑр. Вӗренсе пӗтернӗ фермерсем пурте ӗҫлеме хатӗр. Вӗсем пурте тӗрлӗ проектсем пурнӑҫа кӗртӗҫ. Ҫавӑн пекех ҫитес вӑхӑтра ҫӗнӗ поток, ҫавӑн пекех пуҫтара пырне тепӗр хут ӗҫлеттерсе яраҫҫӗ ҫак шкула. Направленисем пирки каласа хӑварас пулсан кунта сыра варени ҫавӑн пекех хӑварасшӑн. И унсӑр пуҫне развитие аквакультуры тетпӗр. Пулӑ ӗрчетес направленине вӗрентсе пӑхас шухӑш пур. Чӑнах та республикӑра пирӗн тӗрлӗ кӳлӗсем те нумай. Нумайӑшӗ ӗҫлесе пӑхаҫ пулӑ ӗрчетес енӗпе. Пурин те пулмас, хӑшӗн пӗлӗвӗ ҫитмест пуль. Ҫавӑнпа пысӑк специалистсене, экспертсене чӗнсен те ҫак япалана вӗрентсе пӑхас килет. Ӗҫлесе каять пуль тесе шутлатпӑр. Сергей Геннадьевич, тав сире пирӗн пата килме вӑхӑт тупнӑшӑн. Эфирта тӗл пуличчен ҫӗрӗҫченӗсене те эпир, паллах, ӑнӑҫу сунатпӑр. Вырмана пӗр кӑлтӑксӑр ирттермелле пултӑр вӗсен. Ҫапла пултӑрччӗ тепре тӗл пуличчен. Чипер юлӑр.